Estudante na'in-ualu liuhusi Institutu Superiór Filozofia Teolojia, ISFIT, sente onradu tanba ensinu superiór ne'e uza sira-nia matéria monografia sai livru. Sentimentu onradu husi estudante ISFIT na'in-ualu ne'e espresa sai hafoin lansamentu livru ho títulu Filozofia Polítika no Étika, kuarta-feira semana ne'e, iha ISFIT Fatumeta, Dili. Tuir Idelino Martins, estudante ISFIT ne'ebé sai mós autór ba livru ne'e, prosesu hakerek livru hahú iha tinan 2021. Iha 2021, ami hahú hakerek ami-nia monografia mai. Iha prosesu de koresaun sira hanoin katak, depois de ezame monografia hotu, sira haree katak monografia ne'ebé iha kualidade relevante no kontempla situasaun reál iha Timor. Entaun sira husu ami atu bele elabora sai hanesan artigu ida, atu nune'e ikus mai sira kompila hamutuk hodi bele sai livru ida. Estudante ne'e mós rekoñese lansamentu ne'e sai istóriku. Ba ami ISFIT, hanesan loron istóriku ida. Loron istóriku tanba ami hahú ona, durante ami konsumu, ami hola nutrisaun husi biblioteka, husi ami-nia leitura, ami-nia dosente sira ne'ebé hanorin ami. Ikus mai ami hahú ona hakerek buat ne'ebé ki'ikoan. Maibé, hanesan ohin dehan katak hahú husi primeira edisaun ne'e, maski sala barak, maibé ami espera katak iha edisaun tuirmai ami bele hadi'a. Sia segundu ne'e tanba iha ne'e ami hakerek artigu barak, ami na'in-ualu ne'e hakerek elabora ami-nia monografia ikus mai sai tiha livru hanesan ne'e. Uluk nanain ha'u pesoalmente atu esplika uitoan kona-ba ha'u-nia artigu ida iha laran ne'e. Wainhira lee Konstituisaun, ha'u sente surpreendidu ou apaixonadu ho liafuan ida. Tendo em vista a construção de um país justo e próspero. Iha ne'ebá ha'u foti buat rua. Konstrusaun no dezenvolvimentu ne'e hanesan pontu de partida, pontu ida ne'ebé atu sai ba. País justu, prósperu, sosiedade, i uma sociedade solidária e fraterna ne'e hanesan pontu de chegada. Títulu ba iha livru ne'e saida? Títulu livru ne'e maka ita-boot sira haree Filozofia Polítika i Nia mós dehan, títulu husi livru ne'e kona-ba filozofia polítika no étika, maibé iha livru laran sira trata de'it kona-ba polítika no étika. Iha parte seluk, estudante sira sente triste, tanba governu Timor-Leste seidauk tau importánsia no la valoriza obra husi dosente no estudante sira. Realidade mak sai kauza husi ema la iha vontade atu hakerek matenek ne'ebé sira iha. Ba estudante sira, Idelino Martins husu atu uza tempu didi'ak ba buat ne'ebé importante no di'ak ba futuru. Reportajen Epifania de Carvalho, Júlia do Rego, Televizaun Timor Post.